Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kita teman-teman di channelnya Dapur Mama Fikri. Nah, hari ini hari Sabtu tanggal 14 Desember 2019. Hari ini saya memasak 3 menu teman-teman. Jadi pertama sudah saya siapkan di sini. Saya akan bikin sayur tumis labu campur ini jamur kuping. Nanti kita tumis. Ini bumbunya. Kemudian menu yang kedua, saya mau buat sambal kentang campur tempe dan ikan teri. Ini juga udah kita siapkan bahan-bahannya. Kemudian menu ketiga, saya akan buat hot sweet chicken wings. Jadi saya akan buat sayap ayam pedas manis. Nah, di sini bahan-bahannya juga sudah saya siapkan. Nah, untuk kali ini yang akan saya videokan adalah hanya untuk membuat hot and sweet chicken wings aja teman-teman. Karena untuk sambal kentang teri dan tumis labu jamur kuping ini udah ada di video saya sebelumnya. Oke, sekarang kita mulai aja untuk membuat hot and sweet chicken wings. Oke, sekarang kita bikin chicken wingsnya teman-teman ya. Di sini saya pakai 10 buah chicken wings. Ini kita masukkan ke sini. Ini udah dicuci bersih, udah diperesin jeruk nipis, garam juga ya. Ini chicken wingsnya kita potong dua ya teman-teman ya, seperti ini jadinya. Sama ini chicken drumsnya. Kita kasih lada secukupnya, lada bubuk. Ini kita kasih lada bubuk. Mana ya sini? Kita kasih lada secukupnya, sesuai selera. Cukup. Kita kasih garam sedikit lagi. Dikit aja. Tadi karena udah sebelumnya udah dikit lagi. Kita aduk-aduk, pastikan tangan kita udah bersih. Kita aduk terus sampai rata. Udah kira-kira rata, kita masukkan ini teman-teman. Kita campurkan 3 sendok makan tepung terigu, 1 sendok makan tepung tapioka, 1 sendok makan tepung beras, dan 2 sendok makan tepung maizena. Ini kita masukkan semua aja. Kemudian kita kasih setengah sendok teh ini baking powder. Ini fungsinya baking powder agar volume gorengannya nanti itu ringan ya teman-teman, nggak yang berat seperti gorengan biasa. Ini kita kasih. Kemudian kita kasih telur, 1 butir telur kita kocok. Ini tadi udah saya kocok. Kita kocok lepas aja, kita masukkan sini. Kita aduk rata. Tepungnya belum rata.
sekarang kita goreng. Nah, sampai seperti ini teman-teman teksturnya. Ini saya kasih air sedikit tadi ya, biar dia nyatu. Sedikit banget air yang saya kasih. Sekarang kita siap goreng. Nah, ini minyaknya udah panas, kita goreng. Kecilin apinya, takut gosong. Ups, susah sekali. Nah, belum panas ternyata. Kita besarin apinya. Digoreng dengan minyak banyak ya teman-teman. Udah panas, kita kecilin lagi apinya biar matangnya merata. Kita goreng sampai berwarna kecoklatan. Kita besarin apinya dikit. Nah, ini udah matang teman-teman, karena udah nggak ada suara seperti air dimasukkan ke minyak gitu ya. Ini udah matang, kita angkat. Teksturnya ringan karena kita tadi pakai baking powder. Kita goreng lagi. Oke, kita goreng lagi sampai matang. Oke, kita tunggu. Oke, kita angkat teman-teman. Udah matang. Matiin aja kompornya.
Oke, sekarang kita bikin sausnya, saus pedas manisnya. Oke, sekarang kita bikin sausnya. Kita campur nih bawang putih yang udah saya cincang halus. Kemudian kita masukin 3 sendok saus tomat saya pakai. Masih ada sayang. Kemudian saya pakai 5 sendok saus cabai. Kita campur-campur aja di sini. Kemudian kita tambahin kecap asin secukupnya. Jangan terlalu asin karena sayap ayamnya juga udah asin, udah gurih. Kemudian kita masukkan ini, kasih sedikit saus tiram secukupnya juga. Lagi kita kasih 1 sendok makan ini madu. Oke, kita panasin sedikit dengan api kecil aja. Kita aduk rata. Kita aduk sampai dia mendidih aja. Bawang putihnya kurang halus, sebaiknya sih diulek halus ya teman-teman. Ini dicincang halus tetap kelihatan, tapi nggak apa-apa juga sih. Kita kasih madu sedikit lagi, tadi 1 sendoknya kurang kayaknya. Tunggu mendidih. Sama dikit. Tunggu mendidih sebentar lagi. Ini udah mendidih sih, cuma kita matengin dulu bawang putihnya dikit. Saya icip dulu bentar. Enak teman-teman. Bentar lagi baru kita matikan.
Oke, kita matikan, udah mendidih ya. Kita masukin chicken wingsnya. Kita aduk rata. Looks so yummy. Satu-satu kayaknya, ngebaliknya. Saya mau aduk rata dulu. Oke, ini udah rata. Ini kalau teman-teman mau tambah pedas lagi, tadi sih saus sambalnya itu udah cukup pedas ya. Tapi kalau teman-teman pengen pedas lagi, bisa ditambahin ini teman-teman cabai bubuk. Tuh, jadi tambah, wow, tambah hot. Oke, ini udah jadi hot and sweet chicken wingsnya. Hot and sweet chicken wings. Atau kita tambah lagi, ya benar, hot and sweet chicken wingsnya sudah jadi. Mari kita sajikan. Nah, ini dia teman-teman, hot and sweet chicken wingsnya udah jadi. Sayap ayam goreng pedas manis. Jadi bahasa Inggrisnya itu hot and sweet fried chicken wings. Oke, ini dia udah jadi teman-teman. Silahkan dicoba di rumah. Bikinnya mudah banget, nggak pakai ribet, dan bahan-bahannya juga mudah didapat. Jangan lupa, nggak bosan-bosan saya mengingatkan untuk di subscribe, di like, di komen, dan di share channel YouTube ini teman-teman. Semoga terus berkembang dan terus bisa memberi mungkin ide-ide masakan rumahan untuk teman-teman semua gitu. Oke, sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.